Lai Siangtho i gen bang cih sanga ei i nopsakna khat, ei kei leh ei i deihna khat pen a phup ding, ei kei leh mite in hong nek theih nadinga Lai Siangtho kaihna, Lai Siangtho lakna tua hun hi. A Lai Siangtho in bang gen cih sangin ah, ei i a tawh a kituak thei ding mate, ei a pen Lai Siangtho i dan sanga ei a pen a man nadinga mate, a Lai Siangtho pen kaihgawm mang hun hi ta hi. Tu hunte a hoih cih pen, leitung i hoih cih le Lai Siangtho i hoih cih pen kibang lo hi. Leitung i thuman thutak cih le Lai Siangtho i thuman thutak cih kibang lo hi. Tu hun leitung i hoih a cih le pen bang, nang nop na sakna le tua a man, nang ut, nang i suahtakna, nang i hoihsak ahihna le tua pen nang right. Ina tua a hoih hi. Ahi hang tua pen Lai Siangtho i gen hoihna hi lo hi. Tua i cih takah leitung mite gamtat bangin gamta kei un. Halleluiah. Do not be conformed by the pattern of this world. Tua hi leh hih takah the pattern of this world, hih leitung i dan i cih bang hi ding hiam? Leitung mite gamtat bang gamta kei un cih leh, tua leitung mite gamtat bang bang teng hi ding hiam? Nam tampi om ding hi mate. Sawltak Paul hun lai-in ahih leh dia i simsa Efesa 17na sung pan a gen hi. Amau lungsim puakziate bangci ta kihuai in a kimang bang om lo hi. Hih Roman a lian 1na sim sung, sung sim le hang zong tua hun lai-in ah leitung mite i dante na gen hi. Tun ei hun ah leh leitung i dan bang teng hi ding hiam? Tuate lakah nam tampi tel bang hiam cih khatna ah feeling orientated. Kei nopsak ei leh, kei nopsak ei nak leh, kei suahtakna ei nak leh, kei hoihsak ei nak leh, tua pen a man hi, kei right hi, hi na. I duangzetna mate, i khansa cet tawh a kalsuan nungta leitung dan hi. Tua ciang a nihna a bang hi lai? Desire dominated. Ei i pumpi lunggulhna dandan, nopsakna dandan tawh a kalsuan leitung dan hi. Kutte numei hi thei, kutte pasal hi thei. Pasal ka suah hang numei ka suah leh kei thu, kei right, tua pen leitung dan hi. Feeling orientated. Pum, i khansa cet ei kei leh i duangzetna i hawl, tua i uk nuntakna. Pumpi cilsa deihna i uk nuntakna. Thumna bang hi lai? Kei, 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 kei mate. Hi, I apologize. Tua hi leh, bangci leh ya Pasian om le om lo ci khawng hi, tua debate na khawng mate ei Christian sungah, a min nei mahmah khat pan bangci hiam cih leh, tu laitaka leitung i ei thu-um mite buaipih pen Pasian hi, Pasian thu mate theology hi kei in ah, meology hi ci a, meology ci a, mi mate, kei, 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 tua thu hi buaipih ci a maw. Mi, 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 theology hi lo in ah, meology. Kei, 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 kei thuneihna, kei nopsakna, kei suahtakna, kei deihdan, kei hoihsak. Tua bek tawh a kidim, tua i luah, tua i uk nuntakna, tua pen leitung dan, tu hun a dan hi. Tua ciang bang hi lai? Ka hih nop khempeuh hih thei, kei right hi ven. Ute naute, tua pen i leitung dan hi. Bek tham lo tu laitak ei Christian te pen bang movement in hong zo mahmah hiam cih leh, a diakdiak hih Christian te sungah tua amau progressive Christianity ci-in ah, tuate pen amau i bulphuh bel lam tampi om in ci-in ah, tuate lak khat bang hiam cih leh, Lai Siangtho i gen bang cih sanga ei i nopsakna khat, ei kei leh ei i deihna khat pen a phup ding, ei kei leh mite in hong nek theih nadinga Lai Siangtho kaihna, Lai Siangtho lakna tua hun hi. A Lai Siangtho in bang gen cih sangin ah, ei i a tawh a kituak thei ding mate, ei a pen Lai Siangtho i dan sanga ei a pen a man nadinga mate, a Lai Siangtho pen kaihgawm mang hun hi ta hi. Tua hi ciangah ei thu-um mite le leitung dan a kibang lo, ute naute. Ei thu-um mite le ciang bang, Jesu Khazih i luah a dingte hi hang. Ama i nuntakpih thute, ama i kalsuan zia tawh kalsuan dingte hi hang. Commandment tawh nungtate, tua ciang Christ dominated, Jesu Khazih luah a ukte, principle living mate, thu tawh a kalsuan, thu tawh a nungta, tua thu bang hi ta, Pasian kammal thuman thutak tawh a nungta kalsuante. Ahi hang tu in ah tua Pasian kammal thuman thutak pen ei i thuman tua tak a kituah ding a, a kaikai leitung kalsuan sia hun hi ta hi. Pasian thuman pen le ei thuman pen kibang lo hi. Ahi hang tu hun teh kei thuman, kei i manna ahih kei leh kei i thuman pen Pasian thuman tawh a kituah nading a kaikai hun leitung hi ta hi. Tua ahih ciangin ah ei thu um mite pen Pasian i kammal tungah tangtak a i dintan ding hun hi. Leitung mihingte gamtat bangin gamta loin i lungsim i puahphat theih ni khat lam pan ci leng tuni in ah leitung dan le Lai Siangtho dan tawh i khentel thei ding thupi hi. Tua i gensa mah bangin ah kinaih mahmah, kibang mahmah napi in kigamla mahmah hi. Tu hun teh a diakdiak in ah tua ciang hih takah hih tua i Gen Z mate, tua hih Generation Z te, 96 khit a suakte tungah nga a khat in pen hih tua mate, nu le nu, pa le pa, ahih kei leh LGBTQ tua movement ah amau ki-identify a, nga a khat, mi nga a khat in pen tua mi amau ki-identify a. Bang dawimangpa'n pen ei ci se ni mate, nu le pate hun lai dan ahi zong, ko hun lai ciangciang ci se ni mate. Tua hun lai a dawimangpa i zat letnette le tu hun a leitung a zawhna dia a zat a letnette pen kibang nawn lo hi. Tu hun te pen mate, nidang lai a level mate, a kimu thei, a kimu thei dan a mate hi, tep le muan ciang zong hi kha thei le te. Ahi zongin ah tu hun te tua sangin ah a level sang zaw sunglam vive tawh vil ta hi. Tua hi ciang tuni in ah ei bang thu tawh nungta, bang thupiak tawh ei kalsuan. Hih takah leitung mite gamtat bei gamtat theih loh ding a khatna thumanna kisam hi. Obedient. Obedient kisam hi. Daniel nuntakna i et teh Pasian in, ama i habit mate, ama i zongsal ahi det kei bang ahi ta. Ni khat in thum vei thu ngen in ah Jerusalem nga in ah, ahi hangin ah kumpi pan a thupiakna hong pai ta mate bang ci. Jerusalem lam nga a thu a ngen om le tuate pen kumpi nelkai khuasung kikhia ding hi in ah tua thupiak. Tu hun bang hi leh mandate hi mawk ahi ve. Mandate, ahih kei leh mate thupiakna kumpi lam pan hong pai. Ahi zongin ah Daniel i, aman Daniel pen amah bang tungtawn a nungta, bang thu tawh nungta, bang in amah hawl cih pen aman thei hi. Halleluiah. Tua hi ciangah a pai thu pen amah le amah lo man khen thei hi. A zak thu, amah thu a kigen thu pen amah, amah le amah lo khen thei, bang hang, amah thu tawh nungta hi. Amah a hawl, a nuntakna a uk a hawl pen amah i feeling hi lo hi. Amah i nopsak pumpi nopna hi lo hi. Lai Siangtho kammal a biak Yahweh Pasian i thupiak tawh amah kalsuan hi. Halleluiah. Tua hi ciang tuni a i nuntakna ei bangin hong hawl a, leitung i cih dandan a ei pai maw, leitung i cih bangbangin ei pai maw, bang lamah hong hawl hiam? Tuni in ah hih takah mate i lungsim ngaihsutna i thaksuaksak nadingin ah tuni in ah hih takah leitung mihingte gamtat bang tua themkhat a gen nuam hiam? Hi in ah tu mah kum 2016 lai hi ngel in cin ah hih US bawlung, numei bawlung team te ah mate khat hi a defender khat hi ngel in cin ah Jahlani Hinkle hi in ah amah pen tua hih US National Women's Soccer Team ah a kitel ma le zui sin ah a kitel ma deuh khat a a piang thu khat hi in ah aman tua laitakin ah social media bang post hiam cih leh hih tak zong sim thei in ah tu mah kum 2000 lai in ah Lai Siangtho sung a ki-at Pasian kammal pen tuni dongin man lai hi, dik lai hi, tak lai hi cih pen ka um hi ci. Bang hang hiam cih leh tua laitakin ah amau hih tua hi tun zong bel hi lai in ah mate tua hih US numei bawlung team te bek lo mate a dang zong hih bawlung te bang hi leh tua hih i Pride movement mate tua LGBTQ tawh kisai a tua hih nu le nu pa le pa tua movement pen amau a support a push ahih ciangin tua gam a ding a mate tangmi ding a tua le USA a pa ding khempeuh tua pen a support kul e. A support kul hi ta. A puante silh kul a tua a cih bangmah man kul hi ta. Ahi zongin ah hih nun pen tua thu a kipiakte a man thu ni thum thu ka ngen ci. Tua thu ka nget khit teh a man bang ci hiam cih leh hih puan silh loh dingin ah ka kizo hi. a mite a muhdah hi keng ci a. Tua nu le nu, pa le pa, tua kalsuante a muhdah hi lo. Ahi hang a thu hi, a thu le kei ka nuntakpih Pasian kammal kituak lo hi a, tua Pasian kammal a lengah thu pen ken mang zo lo ding hi. Tua ahih manin ah hih US Circle Women Team ah hong kitel kei a, hong kiphiuh le zong kiphiuh hen, ken ka Pasian kammal cih nuntakpih zaw ning, mang zaw ning ci a man khen ciang. A tua liante social media pan, mainstream media te na gensia ci tam gensia hi, amah i pawlpite mahmah zong gensia hi. I cih nop le ute na, tunin ka gen nop le hih nu le pa le pate thu hi masa kei zaw in ah. A cih nop le tua bang, tu laitakin ah a diakdiak ei Zomi sungah tua thu khong pen tam kibuaipih nai lo. Ahi hangin ah ni khat ni te hih thute pen hong limsuk khak mahmah ding hi. Tua hi ciangin ah hi tak a gen nop pen, aman in ah a nuntakpih thute hi. Amah bang thu tung panin nungta hiam? Tua hi ciangah leitung panin a mite, leitung i cih bangbang, leitung i gen bangbang pen mangpah vaivai lo in ah, aman a nuntakpih thu, khat lam pan cih leh belief system, ahih kei leh ei nuntakpih, i uppih thu, aman tua thu tungtawn in ah netkak a, kituak maw kituak lo cih aman a khentel hi. Tuni-in ah i nuntakpih thu, ahih kei leh dia cih mah pai mate, i ngeina thak thu i theih kei a, tua i deihna bang hi a, bang hi lo hi a cih i khentel theih kei leh ute naute, i theih loh kalin Daniel hun lai-a tua milim mai-a a kut a kun ngeungeute dan khong kibang kha thei ziau ding hi. I theih loh kalin maw? Tua hi ciang tuni-in ah ei bang thu tungtawn nungta hiam? Bang principle tawh nungta, bang thupiak tawh nungta i hiam cih tua a thakin a kiphawksak nuam hang.